Ayuda, papu. Ay, anda bien tranquilo, ella se mete y deja sola la luz. Qué malo. Ahí están Mira las quemando. llamadas, qué feas. Miren cómo está el fuego. Miren, Ay, miren, padre miren, santo. miren. El Y peligro ahorita de la ¿Le gente. echaron agua o le echaron más cosas? Creo que le echar más cosas porque está más fuerte el fuego. Bueno, yo lo miro igual. Señora, llame a los bomberos. Mamá, vídeo para YouTube. Por el amor de... Por el amor de Scott. Alguien ayúdenos. Ay, déjame que me suelte ese bombo. ¡Corre, mamá, corre! Es más, el humo ya casi llega aquí. Es más, ya llegó. Fruta. Chicos, por favor, no dejen el fuego puesto. Mamá acaba de salir. Creo que hay gente que tiene ropa tendida y se apesta a pinche humo rancio. Mamá, vídeo. Vale, como ven, el humo sigue igual que antes. ¡Ah, la fruta! ¿Qué? Está más oscuro. ¡Y apesta! Ah, sí. La fruta, chicos. La fruta. Tengo un zoom de la uña, ¿sabes? Tengo Bueno, puesto ya se, parece el que se bajó zoom. un poquito la luz. Bueno, sí, la lumbre sí, pero el humo no. El humo sigue siendo lo mismo. Bueno, qué fruta, tío. Al parecer, el fuego ya se calmó. Calmó, no quito, calmó. Ok. Parecía. Ahora parece que está subiendo de nuevo. Mira, mamá. Qué fuegazo, ¿eh? Está ardiente. Está bien, entonces. Ya sé. Voy a poner una meta de likes para subir vídeo mañana. Un like y subo un vídeo mañana. ¿Sí o no, mamá? Un like y subo vídeo mañana. ¿De qué? No sé. Pero hago un vídeo. Lo voy a